Cukinia. Cukinia ja wzięła 6 mniejszych. Jajka. Sól. Pieprz. Wszystko wymieszać. I do tego wkładam mąkę. Ja na razie wzięła pół kilograma. Sypuję. Приблизно десь 250 gramów. I zobaczymy, jaka będzie masa. I to będę smażyć placki z cukinii i z farszem mielonym. W następnym wideo pokażę, jak ja ich smażę i jak ja robię ich z farszem. Obserwuj, żeby zobaczyć dalej.